عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال محمد رحمه الله تعالى. Kudu matur. تجريد الظاهر وترك كل ما يشغل الجوارح عن طاعة الله. Tanya-tanya tajrid, tajrid mamlolo nèka ilahi. Adzikir orèng sè adzikir kalakowan. Sè bisa ganggu kaangghuy enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka nyamana tajrid, nyamana tajrid manyatu, mamlolo, masettong jâ' tu. Dhâddhi, ampon èpraktek enga' nèka. Dhâddhi, manossa sè apraktek tinggal nyamper Senin Kemis, ya, para matè la 5 mennit, ya, praktek kata salib. Nyebbhut, nyebbhut, kata salib, Pak. Bhâghus, sè korang bhâghus. Para ghun sampèyan, dhibâ rèng molja, dhibâ akhèr numpak sepèda, ollè 5 meter, teppughân hilang. 5 meter kabur. Mangkèn parlo èlatè. Sè dhâddhi mangkat kalam kubur kabbhi, sobung sè ta' mangkat. Latè terros. وتجريد الباطن وترك كل ما يشغل القلب عن الحضور مع الله. Biasanya mama nyetong ibadah ini, kate usaha selanjutnya asambung ka Allah Ta'ala wa Rasul. Latè nèka disampèyan. Èngghi mon ta' latè, mon ta' ngartè nèka disampèyan. Parlo latihan. Manossa nèka masalah sè latihan. Jadi, jhâ'-ojhâ'ân latè nèka kodhu bâdâ sè, kodhu bâdâ pelatih. Jhâ'-ojhâ'ân ajhâr kodhu bâdâ sè ngajhâr. Dhâddhi, palèng rèpot kalakowan posisi alhamdulillah. Orèng alatè nyarè jhâlân bhender, nèka rèpot. Sobung bhender rèpot. Ana apa rèpot? Kodhu bâdâ sè ngajhâri. Sè ngajhâri parasaanna kodhu ta' èssè dhunnya atè. Mon èssè dhunnya ta' bisa. Sèra, Bu. Conto atèna orèng nèka cè' pon possa' è dhunnya. Èkoca'è orèng ta' peduli atè. Èssè dhunnya. Mesti nèka jhâ'-ojhâ'ân saè, ta' tao, ta' tao bener. Kènè' ta' èssè dhunnya. Pèngèn orèng la senneng, kènè' ta' èssè dhunnya. Ta' bisa dipelatih orèng nèka. Ta' bisa. Dhâddhi, parasaanna mon ngalatè ajhâr dhâri sampèyan kabâlâ dhâri kodhu ongghuwân mampu cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Baru bisa latè. Nèka persyaratan nèka. Nyamana palatè èssè dhunnya kènè' atè. Kita bisa. Padâ orèng buta nonton orèng buta. Sampèyan nonton orèng ngartè nga' kènè' ka palatè, pabânnya' manossa ngartè sampèyan sè cocok. Tè nyamana manossa cocok. Kita sadar apa sè cocok. Namanya palatè ngaji rawuh. Dhâddhi, orèng sè ta' nemmo jhâlân senneng ibadah, ta' nemmo kèyaè per masalah. Ta' bisa. Ta' bisa katemmo, ya, kasennengngan ibadah. Orèng mon ta' ngartè jhâlân ibadah, ta' ngartè jhâlân aghâma, sèra apa ini kata padang. Odi' neng alam dhunnya èokong, odi' alam dhunnya tersiksa odi'. È alam dhunnya kasiksa, lebbi neng akhèrat. Kèng ta' sadar abâ' jhâ' siksa. Anapa ma' ta' sadar nya'-bânnya'an orèng jhâ' kasiksa odi'? Sabâb ta' pernah mraktèkaghi jhâlân sè bhender. Ma' ètemmo jhâ' ta' pernah mraktèkaghi jhâlân sè bhender. Sè mraktèkaghi ta' tao. Diajhâr padâ bân rèng buta, nonton rèng buta, ta' kèra bisa, ten. Sampèyan mon terro ngartè keterangan nèka, jhâ' patangghung maos salawat. Buktèyaghi, Pak. Jhâ' patangghung, mungkin sambil ngarè aja. Usaha enga' Ghustè Nabbhi. Malem jhâ' nya'-bânnya' nyarè, nèka cara. وتجريده ما هو إفراط القلب والقلق لله. È duwâ' arè kodhu pajhâu. Atè kodhu manyadu luar macem, atè pasambung Allah Ta'ala wa Rasulih, bhâdhân ajâgâ bâkto sè lèma', nèka sambungnya. Ngastètè. Jadi, ta' padâ tong-sèttongnga kadhâng urusan. Tajridul kabir fi dhahir mudarrul asghar. Jadi, sè nyama tajrid mamlolo nèka, tajrid nèka dhigghâl segala-gala. Ta' la bhârâng sabhârâng, ibadah sè anggep malem, bersih kira sanèka ya, Pak. Sè anggep malem jadi kita ibadah, nah, malaikat karo. Dari malaikat kan ta' salah sakalè. Bersih kita sanèka. Dari mon diajar ta' bisa langsung ngaji, kita gilir torè. Akhirnya pada Pak, ya, Pak, karena emang ngerti. Gilir, sholat lima torè jaga. Putus lima. Jaga, jaga. Jadi, sè nyata, sè nyata, kata usaha panjenengan ini, Pak, dalam kubur. Nèka namanya panjenengan buktèyaghi ibadah. Terus seneng odi. Torè. Panjenengan paling seneng terros. Seneng sè abadi. Kèng kodhu sadar, sakabbhiyânna kasenengan, bersih ta' seneng. Tongghâna sampèyan mon terro nyamana dhâ'âr, kodhu lapar dulu. Ta' langsung saè. Wa fil batin, huwa tajridul qalbi min kulli wasfin dzamim. Dan sè nyamana manyadun ibadah nèka, sampèyan ta' andi' sèpat panyakèt atè sombong, pon nyaman manyadu ibadah. Tandhâ-tandhâna orèng manyadu mampu cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih, tandhâ-tandhâna ta' andi' panyakèt atè. Panyakèt atè nèko nyamana ngoca' orèng pegghel. Dhunnyana coko' orèng pegghel. Pertanianna bulan rosak pegghel. Rong sapolo ta' marè pegghel. Tapi pon arè pegghel sè dâteng, masalah sè dâteng. Ada ngene kan. Mon pon membuat orèng. Berarti itu tahliyatihi bi kulli wasfin karim. Dhâddhi, dhâri masih maksud, sakabbhiyânna orèng sè nyakè'è ka sampèyan, orèng sè nyakè'è itu lagi bagus. Sampèyan ta' pernah ngoca'. Sudah bisa, lha nèka torè ka'dinto sèpat nèka. Cara sampèyan terro ngandi'â nèka, ta' bisa lèbât katerrangan, ta' bisa mon lèbât lako. Malah ampon, dhâri masih maksud lako. Jhâ' bu-ambu sampèyan nyala'aghi ka abâ'. Malè senneng odi' nèng alam dhunnya. Dhâddhi, Islam è pabâdâ nèka bânnè kaangghuy ca'-ngoca'è orèng. Islam è pabâdâ nèka tojjhuwânna Allah Ta'ala mabâdâ atoran Islam, soro ca'-ngoca'è abâ'na. Soro ca'-ngoca'è bi' orèng sala. Artèna sè maksod jhâ' nyala'aghi orèng. Sopamana nèka kalakowan orèng sala, dhâri mon jhâ' rèng mon sala ongghu, ngèco' ongghu sopamana. Sampèyan ta' osa ro-loro anilai. Cokop Allah Ta'ala sè nilai. Nèko terro senneng ka sampèyan. Orèng sè alako sala, so'onnaghi bhender ka Allah Ta'ala, Fatihah. Nyaman sè nèka odi' tadi. Nyaman sè nèka. Terapaghi coba apa yang paling nyaman. Maksudnya. Dhâddhi, dhâbuna ulama, "Aqari'ina ilma tauhid biduna al-ghuru ilayya tunsi." Hadza maqamu ahli tajrid al-waqifina ma'ahu fi. Dhâddhi, keterangan ilmu tasawuf nèka jhâ' saèpan. Malarat orèng sè ngartè keterangan kitab, ta' cocok akal, ta' cocok ka nafsu, masalah. Dhâddhi, sampèyan mon ta' ngartè keterangan nèka, ta' osa ngomo'an ka Pangèran, nyo'on pangartèyan ka Allah Ta'ala sanèka. Sampèyan jhâ' bu-ambu atobhât, jhâ' bu-ambu nyata'aghi abâ', insyaallah lambat laun pangartè panjhennengngan. Sanèka jhâlânna. Aqari'ina ilma tauhid biduna, iyâ orèng sè praktek ajhâr ilmu tauhid. Sè maksod praktek ajhâr ilmu tauhid, ngèca' Madhurâ, sampèyan molaè dâ' budi mangkèn, usaha nyala'aghi abâ'. Nèka ajhâr praktek. Usaha mènta salawat, ta' kennal bâkto. Hunal buhuru ila tunsi, dhâddhi panjhennengngan bân tasè'. Dâremma tasè'? Tasè' nèka kan luas-luas ghâllu. Hadza maqamu ahli tauhid la waqifina ma'ahu. Dhâddhi, orèng-orèng apraktek ilmu tauhid nèka apraktek ajhâr nyemma' Allah Ta'ala, apraktek ajhâr acabis ka Allah Ta'ala. Senneng tadâ' nandhingè. Nèka. Orèng mangkèn maso'a sowarghâ, mon ta' mangghi bân Ghustè Nabbhi, ta' senneng sowarghâ. Oh, iyâ. Maso' sowarghâ, ca'na. Kèng orèng ta' ghellem sadar, ca'na. Padahal kasennengngan sowarghâ ta' bisa èrèken kalabân pèkkèran. Ta' bisa èbâjângaghi kalabân pèkkèran kasennengngan sowarghâ. Ta' pernah èkèdhing kalabân pangèdhing. Ta' pernah èkanèka kalabân pangabâs, ta' keindahan sowarghâ. Orèng sè maso' sowarghâ, mon ta' paghi' bân Ghustè Nabbhi, engko' ta' senneng è sowarghâ, panyesselan. Tandhâna mangkèn, yâ. Terros atanya neng sowarghâ mangkèn. Napa pon ongghuwân sampèyan cinta Ghustè Nabbhi, paghi' belum? Panèka marè. Paghi' atanya paghi' saraghâ belum? Mangkèn nèka, pon. Tandhâ. Èpadhângngaghi dâ' Allah Ta'ala ghi' mangkèn. Jadi, wa amma man jarrada zahirahu duna batinihi fa huwa kadzdzab. Engko' è lowar malolo. Sè maksod, ibadah è lowar pon sè kèya, ènèka bucco' sè nèka cè'na. Dhâri masih menyang bucco' dâlem. Sampèyan ngajhi ta' bâmbu, coma bhâjâng ta' bâmbu, tapè ghi' pegghel sakè' orèng. Kènè' cè'na. Kènè' kapadâ bân nèka, onèng nèka. È lowar bhâghus, è dâlem bucco'. Ini sè pentèng atè nèka. Atè dâ' remma sè bersè, yâ. Biyasana mon lowar bân arè yasa kan lowar ghâddhâ. Praktek, bro. Kèngaè, iyâ, orèng makè ngalem abâ', orèng sè ngalem ta' tao bâri' sowarghâ. Sabhâligghâ nyalèngko, orèng sè nyalèng ta' tao bâri' sèksa naraka. Makè ngalem ta' terro pèssè kan, pagghun karè ngalem, padâ atè. Kan sanèka. Yâ, sè ngalem pas sapèn bâgi, ghi' bhândhingan ta' ghi'. Yâ, sombong nèka. Ghun ngalem malolo. Sabhâligghâ orèng sè nyalèng, ta' anu, ta' rowa, ta' ghân sabhârâng. Ta' jhâ' èdingngaghi, Pak. Yâ, lem ghi, yâ, lem ghi. Ini kemana? Dhâddhi padâ pèkkèr sampèyan. Mon sè bânnya' dhunnya, dhunnya pegghel. Dhunnya moko pèng pètto. Ini kan na'-kana' ini ta' dewasa pèkkèran. Tadi pèkkèran sè bhuru dhunnya lagar pèkkèran. Coba pèkkèr nanti dengan bidi, yâ. Iyâ, kok makè yâ lem manossa sè ngalem kok, ta' nèko sapè kan kok. Manèka. Napa manfaatnya jhâ' sombong? È akhèrat ta' tao maso', ta' bisa maso' sowarghâ orèng sè ngalem kok. Dâ' artèna sanèka. Sabhâligghâ sè nyalèng. Sè nyalèng ta' tao bâri' sèksa naraka kan kok. Makè nyalèng kok ta' pokol la dinna rajâ kok ta' lowar. Kan sanèka. Lebbi-lebbi aghi sè nyalèng. Sanèka marè. Ènga' kènè sè ngèbâ sabu. Tokar, dong. Padâ sè èngèr bârâ' tèmor. Gara-gara salang calèng. Dhâddhi, orèng-orèng sè nga' ghânèka è lowar bhâghus, è dâlem bucco', kaman kasan emmas bil fiddah, batinuhu qabihun wa zahiruhu malihun. Padâ bân orèng sè lakè buntu' dâri anu, dâri timbâghâ. Bâ' sè lakè buntu' dâri salaka. È lowar bhâghus, è dâlem bucco'. Otabâ padâ bân sè lakè buntu' dâri emmas, è lowar bhâghus, è dâlem bucco', padâ bân nèka. Kadzalika wa man jarrada batinahu duna zahirihi, in ta'atta dzalika fa huwa hasanun, kaman kasal fiddah bin nuhas fa huwa qalil. Dhâddhi, sabhâligghâ, è lowar jhubâ' bâsèna, tapè è dâlem bhâghus, ghânèka sè terbaik. Dhâddhi, dzil ghalib anna man tanshabu zahiruhu, tanshabu batinuhu. Artinya sè bânnya', ini sè bânnya', bilâ è lowar bhâghus, è dâlem bhâghus. Belum tanto è lowar bhâghus, è dâlem bhâghus. Dhâddhi, wa man ishtaghala zahiruhu bil hissi, ishtaghala batinuhu bihi. Dhâddhi, orèng mon salanjhângnga paddhâng, artinya zahir sè paddhângaghi, cè' mola, kalabân rassa cè' mola. Nèka pokok sè è dâlem bisa nèka kèya. Sè bhâghus kèya. Dhâddhi, mon orèng bisa ngompollaghi duwâ' nèka, è lahir bhâghus, è dâlem bhâghus, nèka terbaik. Dhâri sè maksod è lahir bhâghus, arti nolong, ora, è dâlem bhâghusan polè. Ini malarat orèng sè nganèka. Sè bhâghus lowar dâlem ini malarat. Dhâddhi, bânnè bân emmas, wa huwa dzahabul musakhkhar as-safi alladzi yasluhu li khazanatil qulub. Èpadhâddhi bân emmas murni. Dhâddhi emmas murni, emmas murni. Qala Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Adhâbu pasèra? Imam Syadzili, Abu Hasan Asy-Syadzili. Abu Hasan Asy-Syadzili nèka tamaso' pangrajin ulama. Coma ka Indonesia nèka ta' masyhur, syarèkat. Sè masyhur ka Indonesia kan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sanyata sè lebbi tèngghi pangkaddhâ Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili nèka. Dhâddhi Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili nèka bi' Allah Ta'ala èberri' 10 wilayah. Wilayah bi' Allah Ta'ala. È bhumè lèma', è langngè' lèma'. Mon Syekh Abdul Qadir lèma', dhâddhi kacèk saparo pangkaddhâ. Nèka nèng kètab nèka jhâ' ghulâ sè nerrangngaghi. Coma ta' masyhur ka Indonesia ulama nèka. Nèka sè palèng tèngghi pangkaddhâ. Sabâb saalam dhunnya ghânèka rahmat Allah Ta'ala, lèbât nèng rèng sorang nèka rahmat Allah Ta'ala, è masa nèka. Saalam dhunnya rèng sorang. Dhâddhi dhâbuna Syekh Hasan Asy-Syadzili, "Adabul faqir ilal mutajrid arba'atun." Dhâddhi tatakrama orèng sè ongghuwân ka Allah Ta'ala. Artèna ibadah sè ta' lega, sè ongghuwân ibadah. Nèka lèbât tatakrama. Bânnè ngala' sanyamanna polana ngabbhiyâghi ibadah. Nomor sèttong, hormat dâ'